Imphal East District ki Kundrakpam Assembly Constituency ki manungsana leiba Pukhau Naharup Terapur Mamang Lokolga Thangnana leiba singthakta Kuki militant singe bunker lokthok piyo haina mafam aduki miyamna marilene bu singe pungning singsilakli Manipur ge hojik oriba phiba masida lawmi sing lawbukta thabak suba sangma ngamnadrei pamdaba thongdok thokringaida marilene bu sinam inyeng sangbiyo hairi hiramasugi matangda SKTV news ki akhana pawdamama I know exactly because the Imphal East District Manung Chanba, Kundrakpam Assembly Constituency Manung Chanel Habitat, Pukhau Naharup Terapurgi, among local Sileriba, Kogi, Lomi Sing, Kudikudum, Low Suba Uri, Adumapu, Hari Balo from Zigi Hek Matakta, Lady Baching Asida, Kuki Singi, Bunker Labor Maramna, Lomi Sing said, documenting by Habitat, Nakanda Central Force Singi. Game put the lady, Adumapu, Manipur to one from Sing the House, the low from the low Suriba, low mission no make up Sandana, the Shimina Topokas, the Maram Kanda, Miyamna, Maru and low missina, from the low cowba, low labor, low Marina Tawaksin, Tonomatam, the Kotak Saba, Channing, the one no item, Akio Pauba. Aduga Atopatorish, one hector Kumatanda, low Miki Amsu, Shiba, we film the Labina. Had a bunker, see, many never sing a two matamda, Lotopi by the sea, young Yapamani. Chipukozi low mini, Adu Koishida, Koi me their Chidagita with Iran, she got to shoot it hope. Adu low Pantayo, Salabanina, low local Sanga the Baze, Matatale, Cookie, Bangrasiam, Napanina, Koi low Lopozikinare, Adu Atu Matamda, Matatale, Cookie, Bangrase, Lotopi hygiene. Aigi Ming Naurem Nagesur Maitei, Aduga Advisor, United Committee, Pukhau Makeng Dolatavi, GP, Hariva Committee Asina, Miam Dengasi, Ikona Peski Tonga, Ikona Pijaning Giva, Pauxenziatina, Hoxi, Manipurgi Lariba, Session Mamma Kanda Tonga Tonga Mafamjinda, Saitona Singma Famjinda, Oxoki militants in the Akanba, a tector of the low Subangam, Latava low missing Halapagi, a Sigum Labayam, Chiraba Tampamsida. Awang lamsida aikoi low uzariba low missing the yam song mi paiba adubo si irang thu haraga zu aikoi low di pan dabya daba sana buji thamdabe yadabnina kirsu kina aikoi akiba marksida ngasing asimak lamdamji low su dil amnadre adubo aikoi ne jik yam hen mi pairisi atei amtanate aikoi gi Pukhau gi Naharom di Terapur gi aikoi gi singthak haitare Kuki gi leriba jinga tainan leiba aikoi gi chingji gi mamang ji Swan Hek Mamai, I quaking a swan cookies in the Lavini. I do sing the head Matach, the singing Matunsi, cookies in Gi, Oiva Mogi, I quake bunkers has a legal layer of an innocent wounds in Gita, I could sung with the Akiva, power of Marandi, Hajic to Ivan Asai, Hanzelakan and Asai, Iran, and Marmakan, Aduna. See the lady Bakoki bunkers in the Atu, the Lotopi Garkanda, I could just Santi in a low shoes again, Makoju Santi in a low shoes. Low missing, see. Kogi low di usaluba masih terasa pam sulai tapi na low tabaksi karena jaksali adu bohek masih gi matakta lay riba cingsang pering tidak Kuki singi bunker lay berina adu kemetik miyam simi pain apa hai betare the maruina low pam sih deko low sih kogi sin pam mo ina disubiri tu sing matakta sombel lay riba cing sing sih Kuki gi bunker sing laibrina ni pai ba poi habigi pausi lai do masi sarkar da masi gi dum ka ke habining masi laiba security jing ina matik jar phadana ngak pira di akoi low low pujam ngai lok do ma di da hoji di police khar lai ko ke singi da mo pung mai bo duty to ya du ga du tar di pung tar de ko ka khalang ba khala Ado hana degi asida leba bunker jing hana thugai ro lokto na adum hai le ado asidi lokto pungam di sombon ma mai ngai di akhoi na chada ba chingak ne ba oi ji ado asidi de moina bunker sa di akhoi gi ga mu sa di ba si moina to nga ko to jing sa asida ko iba ji si amadi udre hoji uije mafam ani bo u mal
ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦꯀꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯅꯦꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯧ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕꯁꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄꯁꯦ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯤꯅꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯈꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯃꯤꯁꯨ ꯈꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯆꯤꯟꯁꯨ ꯆꯪꯉꯨ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯀꯣꯇꯣꯝꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯦꯆꯤꯟꯁꯦ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯅꯤ ꯆꯥꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯤꯁꯥꯕꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕꯣꯏ ꯆꯥꯗꯕꯣꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒꯀꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯁꯣꯏꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯈꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯈꯩꯁꯨ ꯍꯧꯕꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯃꯦꯆꯤꯟꯐꯧ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯆꯥꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯂꯣꯛꯇ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯍꯧꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯅꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯅꯔꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯅꯝꯃꯕꯅꯤꯅ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛꯇꯩ ꯀꯩꯗꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯧ ꯂꯣꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯆꯥꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯁꯨꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯕꯪꯀꯔꯁꯦ ꯋꯥꯡꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯕꯁꯦ ꯉꯟꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯟꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯇꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯦꯝ ꯇꯧꯔꯤꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯕꯁꯦ ꯌꯥꯗꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯁꯥꯔꯦꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯅ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯞꯊꯔꯛꯇꯣꯏꯔꯥ ꯀꯥꯞꯊꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯤꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯏꯅꯨꯗꯁꯨꯀꯣ ꯈꯔ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯩ ꯀꯥꯞꯊꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯦꯕ ꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯕꯨꯗꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯔꯦ ꯂꯧ ꯁꯨꯕꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯎꯗꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩ ꯁꯥꯗꯣꯛꯅꯀꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯂꯧꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯪꯀꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎ ꯇꯧꯔ ꯆꯥꯖꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯦꯅꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ SKTV ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤꯗꯃꯛ ꯎꯈꯥꯎ ꯅꯍꯥꯔꯨꯞ ꯇꯦꯔꯥꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯀꯦꯇ꯭ꯔꯤꯃꯌꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ